Se, a hmasa bik ah hika hin Religious and Political Voice in tuzing ah nan kut kan tlaih hna. Se tuzing ah hin hika hin special guest ka hin Pastor Jonathan Van Hei Lian he biaruahnak kan van nei lai. I kan biaruahnak van ngai ding in khan hika hin kan van sawm hna. Tuzing hi kanmah US lei cun zing pakua si. Australia lei in le zan 11 a si i ai laklawh ngaite. Second shift a ṭuanmi hrangah zing van zoh ding ah le an tho deuh rih lai lo. Nanmah lei Australia lei ti ah le zan a van tlai deuh fawn cang i asinain a hnu ah an kan van zohtu zong kha an van um te ko lai i cucaah cun hika hin an kan van zohmi nih khan share le like share kha van kan bawm cio u law ti kha kan van sawm hna. A ruang cu tu i siahei he kan i van ruah dingmi hi nuva karlak ah dawtnak, innchungkhar a hram kan dirhnak ah a biapimi a principle a si lai caah khan a biapi tuk hringhranmi a si i nuva nih kan theih ding hrimhrimmi Pathian bia a si caah khan siaherhnak in khan ngeih le share khawh kha van i zuam ko hna usih timi kha van sawm kan duh hna. Cun hika hin siahei hi cu hlan te ah khan atu tan bia kan ruah dingmi he pehtlai in hin video clip te kha a rak chimmi te kha ka rak ngeih bal i mah cucu a min kha van kawl ṭhan awk kha kai rak harh tuk i ka lungkil te ah khan cun a caam peng na te khan ka hmu kho ti lo. Nizan nai tan te ah khan na thawngṭha chimmi kha Bi Chan Khar nih khan a van share mi kha ka van hmuh le khan mah khawh khan na Facebook khan na min in khan kan van kawl ṭhan le atu he Pathian nih a rem a ti i kan van tong kho le atu bantuk tein na caan sunglawi na ka van pek caah khan kai lawm timi te kha na cungah van chim zong kha ka van duh ṭhan i tutan i kan bia ruah dingmi Pathian bia kan i hrawm dingmi hi kan chimmi innchungkhar sersiamnak ding caah Pathian biathuk kan theih deuhnak a si khawh nakhnga ding caah khan Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh law. Amen. Ruahnak a hram a thawk hmanh ah dongh tiang zong a tluan nakhnga Pathian nih kan biaruahnak cungah kan umpi ko seh timi kha van chim ka van duh tami a si. I kan bia ruahnak he atutan i tlang ka van tar duhmi cu Pathian nih nupi le cungah vale nih kan ngeih hnga dingmi lungput ti a si i cu lungput cu Baibal nih zeitindah an kan cawnpiak timi kha tutan ah hin Sia Hei nih amah nih Baibal a hmuhning, fianning an kan van share-nak caan kha a van si te lai i hi kong he amah nih a rak chimmi cu nupi le hi hringtu nu nakin kan dawt deuh awk a si timi kha a rak chimmi kha a si. Ka palh lo ahcun le mah khakha nupi le hi pasal le nih van dawt deuh a biapitnak zawn te kha compare a van tuahmi a si i a ṭha ngai tiah ka ruah. Le kha zong kha nangmah nih fianter deuhnak te zong kha nan kan van tuah ṭhan te lai i mu. A cheukhat nih cun compare tuah ding a si lo timi zong khan um. Natein mah hihi ka van lehla tikah khan Mirang zong nih hin an rak chim ngaimi a si. YouTube te pawl zongah ka zoh tikah khan mu mah hihi a thar a si lem lo. Asinain kannih Laimi hrangah cun mah hihi pastor te zong nih chim tuk lomi bia a si. Le kanmah Chin miphun nih kan issue deuh cu salvation kong ti bantuk, Trinity kong ti bantuk deuh mu kha bantuk debate deuh bantuk phunphai kha a si i hi kong hi chimrel tukmi a si lo. Asinain a chungah Pathian nih an kan pasal caah hin an kan duhpiakmi biathli a um ko ti ah hin ka ruahmi a si i tutan kan i ruahmi hi pasal le nih nupi le cungah zei lungput in dah nupi le he kan zohkhenh hna i kan chawnhbiak hna kan ṭhit hna awk a si timi kha focus in tutan ah hin kan van chim duhmi si lai i cun Bible catang Bible catlang zong kha ka van focus duhmi cu a hram a thawk ah ka van langhter bang khan vale hna Efesa ngan panga a hme 25 chungah khan vale hna ka Jesuh Khrih nih a Khrihfabu a dawt bantuk tein pale zong nih vale zong nih nupi le kha nan dawt hna awk a si a timi te kha zeidah a maru taktak a si timi te kha tutan ah kan van ruah lai. Cuti si. hi bia chung kan van luh hlan ah sia hei nangmah na chungkhar kong a si ah nan Khrihfabu kong a si ah Australia boruak te pawl hna zong Laimi dirhmun zong a si ah theih awk a ṭha tiah na ruahmi tlawmpal te kan biahalnak chung tak kan van luh hlan ah mah te cu introduction bantukin theihternak van kan tuah ta law mah te cu kan van theih cio nakhnga kan van sawm duh ta. Alo siseh kai lawm tuk. Caan ṭha taktak na van ka serpiak le tampi lawmhnak na cung zongah ka ngei. I keimah ka min tling cu Van Hei Lian ka si. Ka min sak cu India Bible siang kai kan rak kal khan Sia Peng nih Jonathan hi a rak ka bunh le cucu Jonathan Van Hei Lian ah hin ka vun cang. I ka pa hi Sialam khuami si, ka nu hi Salian khuami a si i kanmah unau tu hi cu kan dihlak tein Thantlang chuak kan si. Ka nu le ka pa zong hi Thantlang ah ai ṭhi ummi an si. Le Australia hi 2016 September thla ah khan ka rak phan. I cuticun khua ka sa i nupi ṭhit inn ka hi Australia a rak phanmi ka si. Le chungkhar ka der i 2018 in Pathian nih a ka zaangfah i Melbourne khua ummi Pathian nih a sunparnak ding ca a dirhmi Victorian Chin Baptist Church ah caantling pastor in 2018 July thla khan rian hram ka thawk. Cuticun atu hi pastor rian a ṭuan liomi cu ka si. Pathian nih a ka zaangfah i fa pathum a ka pek. Kan nu hi Bawi Ṭha Hnem si i a pa Tlangpi, a nu Hripi si. I fapa pakhat, fanu pahnih Pathian nih thluachuah a kan pek i ka fale min hi cinken an fawi ngai tiah khan ka ruat tawn. Upa bik hi Van Bawi, Caleb Van Bawi pek si, Van Bawi kan ti. A lainu te hi Joy Van Par si, Van Par kan ti. Cun naite ah Pathian nih thluachuah thar a kan pek ṭhan i Ivy Van Vel si le Van Vel kan ti. Van Bawi, Van Par, Van Vel tiah auh an si le cinken van fawi ngai zong ah cang. I Australia hi Pathian nih thluachuahnak a kan pek ngaingai i a Laimi zong hi kan ṭhathnem ngai. I ka hin vawlei lei cawlcanghnak a kan hruaitu lei ah hin ACC kan ti i Australia Chin Community in Eastern Melbourne an ti an auh hna i mah nih cun fak ngai in a kan cawlcanghpi i thluachuah ngaingai ah kan ruah. Khuasa Laimi zong hi kanmah nichuah lei ah hin thong a fai deuh kan um ti ah hin kan i ruat i kan tam ngai. Le atu tu hi kan nih hi September thla chung kan van lut i khuasik a van dih lei ah a van kan van cang. September thla hin cun khua van pau deuh cang lai i kan thaw van chuak deuh cang lai tiah kan ruah. Cucu tiang cu van si ko selaw tlamtling ko lai lo mu cu. Se se a tlamtling ngai ko. Se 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 Australia kong nan family kong nan kan van chimh i kan i lawm. Se nan Khrihfabu kha nan pastor pawl tete zong kha ka van zoh hna tikah khan mino lawng te nan si. I ka theihmi zong kha Pastor Van Dawt Thawng le Pastor Ceu kan ti lai cu Pastor Ceu kha se Thantlang ah ka theihmi si. Le Pastor Van Dawt Thawng kha cu Delhi ai theimi kan si i mu ka upa he siang kai ṭi an si i ai daw ngaingaimi kan si. Fel Cu khawh cun muidawh lawng te nan si he nan Khrihfabu pastor pawl he muidawh pafit paza lawng te bak nan si. A ṭha tuk Pathian nih thlua an chuah hna le mu. Nan Khrihfabu nan nan member zong nan tam, nan biakinn zong a ṭha. Se Pathian nih lam in hruai chin ko hna seh timi kha hika hin biahmaiṭhi ah khan van chim ve ka duhmi a si. Cun Amen. Se nangmah lei he tlawmpal te cu a ṭik pah le a sanatein na bia tu hen kan ngai ko la le cu khua cun van chim ka van duhmi cu Facebook he aw mipi sinah van chim ta ka duhmi cu Facebook he live he cu an delete ṭhan lengmang cang le cucaah cun Pathian bia kan ruah timi bantuk tete pawl he YouTube zong ah hin ka thlah le YouTube ah khin cun a tang peng le YouTube ah khin keimah khi L Bik Lian channel tin khin ka nei ve le khika zawn ah khan cun zoh khawh ṭhan lengmang a si. Facebook hi cu kan live hi thlakhat hnu ah cun an thah ṭhan lengmang le mu. Mah te kha a karlak te a van tenh ta ka van duh. Cuti si ahcun kan bia halnak chung ah van lut colh ko usih law A luan ciami caan ah khan nupi le hi hringtu nu nak kan dawt deuh, kan dawt deuh hna awk a si timi kha na van chim i Keimah zong nih short clip te lawng kha ka theih ve ka ngeih ve sau deuh na chimmi zong um kho men i mu. Fiang deuh in mipi nih khan kan theih lonak zong kha tampi lai i cucaah cun kha kong he pehpar in zeitindah hringtu nu le nakin nupi le cu kan dawt deuh hna awk a si timi he Baibal nih an kan hmuhsak ning mah cucu van chimnak van si ta sehlaw mah te cu caan kan van pek ta lai i cu khawh cun mah le sining in khan biahalnak chungah khan kan van lut thluahmah te lai. Hello, tampi kai lawm. I kannih Khrihfabu hi Pathian nih thlua kan chuah i kan kal dan ti zong khi ai van i phundang deuhmi te a lomi pakhat cu kannih hi a thla thla in chim dingmi tlang kan tar i pastor te nih thawngṭha kan chim i a fawinak cun pumpak nih kanmah duhmi paoh ti si lem lo tu khan a kan hruaitu kan lead pastor nih hin a thlacamnak te timhlamhnak a kan ngeih piak i June thla ah cu kong kan chim lai, July thla cu kong kan chim lai ti khin kan kal. Le tahchunhnak ah cun kan hnulei thla chung hna kha a ngandammi Khrihfabu ti bantuk kan chim. Atu September thla in kan van chim dingmi cu chungkhar ṭha zetindah kan ser lai ti hi tu September thla hin kan van chim ṭhan lai. Hi cu khan tlangtar tete khan pastor te thawngṭha kan chim tikah kha a ṭha ngai tiah khan kan ruat. Le a luancia i ka chimmi zong kha a ngandammi innchungkhar kong kha a thla pin chim si i mah kha khan ka chimmi chungin a chuakmi kha si. A ngandammi innchungkhur khar kong ka chimmi chungah biapi ngai ah ka chiahmi thil tete kha an um hna. I zei ruang ah dah nu le va hi kan i ṭhen ti bantuk tete zong khi a ruang tete ka kawlmi khi a um. Le ṭhennak hi a ruang a tampi kho. I cu chungah kan i ṭhennak a ruang pakhat ai telmi cun nu le va ai daw cukmak komi zong i dawt lonak a chuahtertu thil tampi lakah pakhat ai tel vemi hi kan nu le kan pa hi an rak si ve ti kha ka hmuh ko. I mah cucu nu le va chungkhar kan van dirh tikah khan fawinak cun a leng thil a van lutmi tete ruangah khan ai rem komi zong kha rem lonak tete ai hmuh thiam lonak ti bantuk te kha a ummi kha makha kha then tinak si lo khan a ruang zeimawzat ummi chungah ai tel vemi pakhat a sinak te kha van char ka duh. Le makha ka chimmi zongah khan kai palh ṭhan lo sual si ahcun ka biafang hmanmi zong kha kan hringtu kan nu le kan pa, kan nu le zong hi kan nupi hlei in kan dawt hna awk a si lo tiah khan hlei biafang zong kha hman ka van duh ngaite. I a ruang cu mah kha nu le va karlak ah i hmuh thiam lonak a chuahtertu thil pakhat si caah khan kan hngalh a biapi ngai ko ti kha ka van ruah ngaimi te khi si. A min ka van tawh sual dek maw Plato ah ka van ruah ko ee. Khan i a chimmi bia te kha kei ka uar ngai cu. Minung hi ka thleng kho hna lo. Asinatein khua cu ka ruahter khawh hna ti i mah kha ka duh hna. Le nu le va kong kan chim tik zongah hin nu le va paohpaoh kha an ṭha dih lai, an rem dih lai timi nak nakin a ṭha deuhmi kong an ruah kha biapi ngai tiah ka ruah. Le mah kha hawinak cun ka chimmi short clip te zong kha tam ngaite ai zamh tikah khan kai lawm ngai pumpak in zeicahtiah kan rak ruah theng bal lomi kong thuk deuh in a kan ruahter ko tiah khin ka hei ruah i Pathian thluachuah ngaingai khin ka hei ruah ko. E caan caan ah cun an ka ti comment zong kha tampi ka rel ve. Ka hawikom cheukhat tu kha an nuam lo. Zeitin na si hi na na ṭha maw an ka ti ah ka ṭha ka ṭha vei ah nan ka dawt caan nan ka le si ka ṭha zeihmanh ka thinlung ah poimi um lo khua a kan ruahtertu a simi kha kai lawm tuk. Pathian nih thlua a chuah. Cu hlan ah nu le va kong thukpi in kan ruah lomi tu cu a kan ruahter cang tiah ka ruah ka ti i keimah kha kum hmun tein ka rak i lawm ngai ve. I mah kha kha thok khan tuzan kan tonnak zong kha van si rua ti khan ka ruat le i cu i biapi ngaingai ah ka chiahmi cu kei hi nu le va kong ti bantuk ah hin hi thiamhleinak cawnnak zong ka ngei lo thiamhleinak khi ka ngei lo i a biapi bik i kei ka chiahmi te cu Bible chungah zeitindah ai ṭial ti kha kei cu biapi bik ah ka chiahmi te khi si. Cun a dang thiamsang hna nih research an tuah i hlathlainak an tuah i a ṭha ti a kan chimhmi kha an ṭha tuk. I kha vialte nak khan Bible nih zeidah a kan chimh ti kha a ṭha bik ti kha khi cu ka cohlan dan khi si. I pakhat ahcun ka ruah tawnmi cu Laimi hi kam khat lei ahcun kan tuanbia nih khin a kan hrawhmi tete um pah ti khi ka ruat tawn cu. Caan caan ahcun i tahchunhnak ah kan ngakchiat lio i tuanbia kan rak theih tawnmi kha vompi le phete ti bantuk si i hlenthawinak bak si. Cucun tam deuh tuanbia kan rak theihmi kha teitlau kong hei ti bantuk thinlang kong ningṭih a hruaimi lawng te an rak si tikah khan kan ningṭih zong rak cang. Cun ṭih lo dingmi kan ṭih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in innchungkhur khar kong ah nu le kongkau zongah i ka chimmi kong zongah khan comment ah a van ra ngaimi pakhat te cu tenglam tuanbia kha van char ngai khan a um. I a fawinak cun tenglam le uichur tuanbia kan chimh paoh si ah khan cun khi tlawmte chanbau deuhnak thinlung a ngeimi le hoih khan chimmi tuanbia tete kan rak si hna tikah khan khi kan ngakchit lio i kan rak theihmi tete tuanbia kan rak theihmi si zongah cun phungthluk kan ngeihmi tete ti bantuk nih khin nu le va karlak ah hin zeimawzat cu kan thinlung chungah kan rak i pawi ciami um ti khi ka ruat. Cu he van i pehpar te zong cun vei aho ṭialmi si kha ka van cing ti lo. Naite taktak ah khan ka rel ko na te khan reference ka van tuah kho ti lo le nangmah zong nih van ka thei thiam law cun biangaitu zong nih van ka thei thiam sawh u law. Cu zongah ai ṭialmi pakhat te cu hlan ah kei kha nupi neih ka van za cang hnga ti ko usih ka kum vun upa. Kha tikah ka nu le ka pa nih khan khua an van khan tikah zei bia dah an rak hman tawn ti si ahcun kha rawl chumh piaktu na hau cang ti bantuk mu kan tappi zohkhenhtu minung kan herh cang hi ti bantuk kha dawkaw rak hman si cang. Kha tikah khan kha bantuk bia le hla tete kan rak ngeihmi cun nunphung bantuk ah kan rak ngeihmi kha pa tampi nih kan i ṭhenpi tiah ka ruah. I kha tik ah khi nupi kan van ṭhit tik zongah khan nu kan hmuh dan hna kha ai phundang. Bible nih zeitindah a kan cawnpiak timi nak nak khan tuanbia kan rak theihmi le nunphung i a rak ummi tete nih khan kan thinlung a van ei colh tikah Bible muru kha kan kal tuk ti lo ti khan ka ruah. I nu cu dawt ding timi nak nak hmanh khan nu cu chungkhur khar riantuan piaktu dingah ka ṭhitmi an si ti bantuk lungput te kha kan van ngeihnak zong khi um ti khi ka ruat. I kha bantuk tampi ka hei ruah mi chung zong khan kha bia ka van chimmi ai tel. Cun ramleng ka chuah hlan ka ti hnga maw, kei hi thong hi 11 August thla khan ramleng ka chuak ve cang i I mah kha Kawlram kum lio te zong ah hin ka thinlung a rak um ngaimi pakhat cu Kawlram lei zongah Laitlang zongah khan i ṭhennak tete kha rak um pah. I zei ruang ah dah kan i ṭhen timi te khi a ruang khi ai ṭhenmi chung khin naihniam deuh chin te ah khin zeimawzat te hlathlainak ka rak tuahmi te zong khi ka van ruah ṭhan. I cu chungah ai telmi pakhat cu kan i ṭhitumh dan kha kan i theih tuk hlan ah ai ṭhium kan rak tam ngai. Le ka thawng chimnak zongah khan ka telh chihmi te cu si. Tahchunhnak ah Lailei ah civui kan ngei. Le Khrihfabu dang cio khan khuadang hna khan kan rak ra i civui ah kan i tong le dawkaw tlun pah ah chungkhar kan derh cu. Sining zong kan hngal bak lo. Pa hi zei lungput dah a si, nu hi zei lungput dah a ngeih, a chungkhar background kan thei huaha bak lo. Civui i tonnak bak khan tun pa ah khan khi ai chungkhar dirhmi hna kan um. Khua kan van sak ti tikah kan sining kan van theih tikah khan kan i ceih ti lo. Te khan sau kan um ti kho lo, ṭhennak a rak chuak ti bantuk te kha a rak um tawn. Ti si ahcun ṭhennak a chuahnak a ruang tete cu a um ve ko nain zeiruang ah dah kan i ṭhen hmanh zongah hin kan i fonh ṭhan hnga lo timi pawl tiang khi ka van ruat ṭhan. Le ṭhennak in i fonh ṭhannak ding kong vialte ka van ruah tikah a donghnak bik ah hmasa ka bia bang khan kei hi bantuk lei ah thiamhleinak a ngeimi ka si lo caah Bible te tu ah khan ka van kir ṭhan ko i Bible nih a kan cawnpiakmi te kha biapi ah khan ka van chiah. Cun Bible chung i ka van kir i Bible ka zoh tikah hin ruahtlak thil tete ka van hmuhmi um ṭhan. Le pakhatnak ah a kan hringtu kan nu le kan pa he pehtlai hin Bible chungah hringtu nu le pa kha daw hna timi biafang hi um lo tluk ah a cang. Le Titus chungah khin a ṭialmi pakhat te a um nain cu zong cu nu le pa kong ngaingai a chimmi khi a si lem lo. Chungkhar kong a chimmi khi si. Le Baibal chungah in a tam u fale nih nu le pa cung i kan ngeih dingmi kan lungput a chimmi tu cu na nu le na pa upat hna ti kha si i nawlbia hrimhrim ah Exodus chungah khan a chim. Na nu le na pa upat hna ti pakha nawlbia pahra chungah ai ṭial. Cun Efesa chung zongah khan na nu le na pa bia ngai hna ti si i upat hna timi le biangaih kha ai dang tiah ka van ruah ṭhan. Uh, honor le obey ti kha biafang van van ṭhan. Cun Kolos zongah a dangdang zongah khan na nu le na pa upat hna ti a tam u hi cu upatnak kha a van hman. I ngakchia timi biafang a van hmanmi zawn tu ah khan upatnak nak hmanh khan an nawl ngai hna tiah biafang van hman ve. Cu i Baibal ca ka van rel i kha chung te ah aw hi mi hi hi theih tlak te si ko hlah mu tiah ka van ruahmi te cu ngakchia kan si lio ahcun kan nu le kan pa an bia kan ngaih hna kha kan rian hrimhrim si caah hin upat timi biafang nakin nawl ngeih kha a kan fial deuh ti kha ka van ruah. Cun a dang upat hnu ca dihlak fale vialte ca a van chimmi ah khan upat biafang a van hman. I nu le pa simi cu a upat lo kan um hrimhrim lo. Cun upat kha a kan fialnak cu thluachuah hmuhnak zong a si, chansaunak zong a si, nun khuasaunak zong a si. Le hika zong zong ah hin ka uar ngai cu chansaunak le nun khuasaunak hna hi a thleidan tikah khin mu kan Bible ca hi a thuk tuk ka ti. I nun khuasau tuk zongah chan ngeih lo khawh si. I chan sau ngai zongah nun khuatawi te khawh si. Nain nu le pa upatnak nih a chuahpimi kha cu nun khuasaunak he chan saunak he a van chuahpi vialte hna kha van ruah tikah a rak sunglawi tuk. Le langhter ka duh bikmi te cu Bible chungah hin na nu na pa upat hna ti kha si i kan upatnak hna kha kan dawtnak hna zong cu a si bak. Amah belte cu nupi le pasal kongah Baibal ca a chimmi kha a mak tuk ka ti. Le Genesis in kan ai hram thawk i kan van zoh cun Genesis a ngan pahnih 24 ah khan pa nih a nu le pa a kaltak hna lai i a kaltak hna i a nupi he an i fonh i pumkhat i an can hi a si a ti. Le pa i a rian kha a rak ratnak chungkhar a nu le a pa kaltak in pumkhat amah he a si dingmi a nupi he i fonh bak kha pumkhat can one flesh ti man cu mu pumkhat i can bak kha Bible ca nih a kan chimh. E kha ti si cun nu le pa in a van chuak cang ti kha a van fiang. Cun Mathai panga 32 chung zongah a kan chimmi um hna. Bible ca kha cu a van tam lai caah khan ka khan ka van rel tuk ti lai lo i nangmah nih tlang nan van kan tar piak cun tlang nan van kan tar piakmi Efesa panga 25 chungah va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si tiah a van chim ṭhan. Mah kha nih khan ka thinlung vialte a ka lak dih cang. E a zia. Baibal ca nih a kan chimhmi nu, nu le va karlak i a um dingmi dawtnak hi a mak tukmi dawtnak hi a si hi ti kha Efesa a ngan panga a hme pakul le panga le Kolos chung i kan van relmi nih khan tampi khua a van ka ruahter cang tikah kha i a ngandammi chungkhar kong ka chim zongah khan kha ka bia zong kha Khrihfabu ca lawngah ka chim lo. Laipa vialte nih thei hna usih ti ka duh timi kha zong kha saduhthahnak lianpi he ka van peh phahnak te kha Bible ca an ru bak ah hin nu le pa cungah cun upatnak ngeih ding a kan cawnpiak lio ah kan nupi le cung tu ah cun kanmah kan i dawt bantuk in dawt ding zong kha a kan fial ti lo. Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk bak in dawt ding kha a kan fial. Khan nih khan ka thinlung vialte kha a ka lak dih cang. Zeicahtiah cun zeitluk in dah ka nupi cungah dawtnak ka ngeih lai timi ka fiannak ding caah cun Jesuh bak nih khan zeitindah a Khrihfabu a dawt ti ka fian lawngah dawkaw kai fian dingmi thi cang cu ti kha ka van fiang. Le zeitluk in dah Jesuh nih a Khrihfabu a dawt ti cu tam chim hau hmanh ah khin ka ruat lo. I a fawinak bik cun nunnak pek in a kan dawt. Cu i nunnak pek ah a kan dawt hmanh ahcun kan ṭhat lio ah khin a si lo. Kan fal lio ah khin si lo. Duh kan nun lio kan i dawh lio ah khin si lo. Misual kan si cuahmah ko lio bak ah khan dawtnak in nunnak pek tiang in a kan dawtnak kha si. Cucu bantuk dawtnak cu pasal le hna nan nupi le cungah nan ngeih awk a si tiah a chim cang. Le keimah chungin a chuakmi dawtnak nih cun a zat ding si ti lo. Minung nih kan i dawtnak cu ruangah ai hngatmi khi si ko cu. A ruang um lawngah ai dawmi khi kan si. Le nupi zong kha ka nupi cung i dawtnak ka ngeihmi zong kha keimah dawtnak lawng kai rinh si a ruangah ai hngat peng la. Mah khakha a ruang ai hngatmi dawtnak in salo tu khan pumkhat nan si cang ca tu ah keimah nih Jesuh bia keimah nih Khrihfabu ka dawt bantukin Paul nih Jesuh nih Khrihfabu a dawt bantukin pasal le hna nan nupi le kha nan dawt hna lai tiah a chimmi kha hi zeihmanh nih a tluk kho ti lo. Cucaah cun mah cucu a huapi in atu i ṭhannak a ruang tete ka van chimmi chung tete zongah khan a van funtom ngai cang ti khin ka ruat. Le kan i ṭhennak a ruang tete hna cu i hmuh thiam lonak, kan i celh ti lo ti bantuk ruang te kha tampi mi chungah khan a chuak i nain kha vialte kha Jesuh nih a Khrihfabu a simi zumtu hna kha atu i pasal le nupi le kan hmuh dan in kan hmu ve seh law ahodah a kan khamh hnga? Khamh ding mi ahohmanh kan um bak lo. Hi kan kan ca nunnak pek tlak ahohmanh kan um bak lo. Mah kha caah khan cucu pasal le nupi le cungah dawtnak kan ngeih dingmi cu minung karlak i kan ngeihmi dawtnak hmanh kha si loin Khrih nih Khrihfabu cungah a ngeihmi dawtnak bantuk i dawt dingmi a kan chimhmi te kha e kha caah pasal le paohpaoh nih cun nupi le he kan i dawtnak karlak ah hin Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin dawtnak hman ning an si caah zeihmanh nih ai a rolh kho lo hi ti kha ka chim duh bikmi te kha a van si. Le ka van pe lo ta la le cu chungah cun vei ah na van ka chimh ṭhan ve te sawh lai le mu. Uh, Bible chung zongah hin a ngaingai ti lo ahcun uh, nupi le ṭhennak kong hi pahnih te ah a chim tiah kei cu ka, ka, ka ruah. I a ruang pahnih. Cu a ruang pahnih a chimmi hmanh cu thazaang a pe li a thazaang a pek ti khi si lo. A ruang lawng khi a langhter. Mah cucu a pakhatnak ah Matthai a ngan panga a hme 32, Matthai a ngan 19 a hme pakua ah khin nu cung pa cung vai duhtak a si ahcun mah khakha cu i ṭhen divorce chungah khan a pom kan va ti hnga maw thazaang a pe lo ti biafang tu ka van nolh ṭhan ka duh mu. Condition a chia, a ruang a chia. Cun a pahnihnak ah Korin kuat khatnak a ngan pasarih a hme 15 ah khan zum lotu a simi Pathian a hngal lomi Pathian a thei lomi nupi pasal a ngeimi kha an zumhnak ai dan caah a kaltak a si si ahcun a si awk a si ko ti khi Paul nih a chimmi khi si. Cu dah lo cu a um bak lo. Le atu i Laimi kan i ṭhennak a ruang pawl kha Baibal ca i a ruang a chiahmi he khan ai pehtlaimi a um lo khing si. Cun Malakhi chung bak ah Pathian nih a chimmi cu i ṭhen hi ka huat ti cu huat biafang bak a hman. Zeicahtiah a huatnak a ruang cu nanmah pahnih karlak ah bia nan i kamh a ti. Cun cu nan biakam an hngalhpitu hna cu keimah Bawipa Pathian ka si ti. Cucaah cun i ṭhen hi ka huat a ti bak cu. E, caan tampi cu Pathian nih ahopaoh lam kan hruai hram sehlaw tuzaan i kan biaruahmi zong nih hin thinlung chungah fakpi in thlarau nih bia chim sawh sehlaw member sin zong ah thawngtha ka chim ah ka telh ko rua tiah ka ruah. Ka thlacamnak pakhat cu nu le va a si cangmi i ṭhen hi um bak ti hlah seh ti hi ka thlacamnak si ti zong hi ka chim bal. A ruang cu Pathian nih a huatmi thil si caah kan hrial ve awk zong a si i cucu a cannak hnga lo ding caah cun kan bia bang Jesuh nih Khrihfabu a dawt bantukin pasal le hna nih kan nupi le hna kan dawt hna ah a langh awk a si ti te kha van nolh te kha ka van duh ṭhan. Le a dot khatnak bia van kharnak bantuk te ah ka van duhmi te cu nu le hi tahchunhnak tete an van lakmi zong kha um. Tahchunhnak ah ti nih fanh ti hna sila ahodah na chanh la ti bantuk kha kei cu practical a chiah lomi si ka ti kha cu. Nifatin te nunnak kong tu kha ruah deuh hau ka ti. Cucun dawtnak kong ah cun nupi le cungah kan kan ngeihmi dawtnak, nu le pa cungah kan ngeihmi dawtnak kha dawtnak ve kan dawt hna ning kha ai dang ko ti kha kei cu khi el hau lo ah khin ka ruah ko dang ko. Na nupi le le chungkhar kan dirh cang rawhrawh hnu ahcun kanmah nuva kha a biapi bik cu kan si ko. Le kei hi chungkhar kong ahcun Trih kan pung khi ka uar ngai, triangle khi mu. I a cung cem ah khin Pathian, pasal, nupi ti khi kei ka theory kal dan si. Mi pathum hi ai chawn peng ding kan si ti kha kei kal dan si. Pathian, pa nih nu nih kan tonmi piahtana kha kanmah pahnih i chimh, Pathian chimh. A karlak ah nu le pa luhter kha Bible cawnpiak ning si lem lo ti khi ka ruat ko cu. Midang luhter kha chungkhar damnak si lem lo ti khin ka ruat ko cu. I atu makha i ka van chim duh bikmi cu mi cheukhat nu le va i dawt lonak, i sikṭhiatnak, i ṭhennak a chuahtertu thil tampi lakah pakhat cu kanmah nuva karlak ah kan nu le kan pa kan tanhmi hna le a hlei in khuakhannak tete ummi ruang zongah hin ai tel caah Laipa paohpaoh nih kan nupi hlei in kan nu kan nu le zong hi dawt ding an si lo ti kha ka van chimnak tik cu si. Siseh kan i lawm a ṭha tuk hringhran. Si hringtu nu le cu dawtnak a thuk tukmi si le hringtu nu nakin nupi le dawt deuh ding timi cu vei a van fak ngaimi bia kha a van lo le van ei awk zong kha a har ngai te kan Laimi hrangah. Van ei awk a har ngaimi biathar bantuk a si kan ti lai cu Khrihfa kan sinak ah mu. Mah khakha a si, van ei awk zong cu a har ngai vemi a si i natein mah hihi a biapi bakmi kha a si fawn atu na van chim bantukin. Le kanmah Laimi tampi khuaruahnak ah nihin ni tiang a um rihmi nuva sernak ding caah zeidah a tlangpi a principle ah Pathian bia kan i nunpi awk a si tiah a chiah awk kan rak hngalh rih lomi cu atu i aw nupi le hi first ah kan chiah ding a si hringtu nu nak an timi kha kan principle ah kan chia kho rih lo ti ko usih. Hringtu nu tu kha kan chiah deuh rih ti. Naten Bible nih cun atu na chim bantuk khan dawtnak kong kha cu an kan chimh bak. Le kei zong nih ka hmu ve lo Bible ka study ve nak ah hin ka hmuh lomi cu Bible nih hin hringtu nu hi na dawt lai ti bantuk hi cu ka hmu lo, na upat lai, a bia na ngaih lai timi kha cu a um ve le kha bia te kha cu ai dang cu mu. Upat timi kha cu le upat timi hi cu zei kan ti lai ralbawi an si ah khan cun kan va dawt kan va dawt hna lomi zong khi upat cu pek awk an ṭha cu si ko lo maw thil sining hoih in le cucaah cun dawt timi te kha cu ai van dang i nupi le kha cu nangmah na pum sining nangmah na pum nai dawt bantuk te na dawt lai ti kha a van si tikah khan ṭhen awk ṭha ti lo le Natein Laimi tampi nih kan hnulei tan zongah khan biaruahnak kan pastor le ka van tuah hna tikah an chimmi bia cu debate bantuk si lem lo khan zeitindah Pathian bia thuk deuh in kan van theih nakhnga ding caah mu van lak ka duhmi cu nupi le cheukhat cu a sualmi zong an um ve le ti kha a si. Kha bantuk kha Laimi tampi ruahnak a um le Cucaah nupi le cu an sual ahcun kan ṭhen ko hna lai teh. Bia ngai lomi cu chimh ngai lomi cu ti bantuk khan a um i nupi le kha nu nakin hringtu nu nakin dawt deuh bak ding a rak si timi kha kan rak seh chih ti lo tikah kan i ṭhitumnak hi a lawdor tuk kan ti lai cu kan i pehtlaihnak kha mu a lawdor cang. Mah kha si i hi zawn te ah van highlight van emphasize van kan tuahpiak deuh tuah ti ka duhmi cu na van chim cang ko na te khan a chambaumi zong an um lai, a muichiami zong an um lai. Kha pawl kan ṭhit hna tikah kha pawl zong kha zeitindah kan dawt hna awk a si timi te kha fiang deuh in khaka zawn te ah khan van kan chimpiak ṭhan tuah law timi te kha kan van sawm nolh duh ṭhan. A cheukhat cu nan le nan nupi le an i dawh ruangah si ko la nan dawt deuhmi hna cu ti bantuk bia hna zong kha capo biatak hna zong kha um pah le mu. An i dawh deuh ruangah A siseh kai lawm. lai ti bantuk tete kha. Elo elo kai lawm tuk. Um, khi ka ruah ngaimi pakhat cun kam khat lei ah khi ka ngaihchiat pahmi pakhat a um ka ti lai cu. I ka chimmi chung i comment ah a tam ngaimi pakhat cu hringtu nu cu pakhat lawng kan ngei, nupi cu ṭhit khawh ṭhan si timi kha ka ngaih a ka chiattertu ngai pakhat si. Le khi Baibal nih a kan cawnpiak bakmi atu ka van chimmi Pathian nih i ṭhen cu a huat ti ka van chimmi vialte zong kha hringtu nu cu pakhat lawng kan ngeih bantukin nupi zong hi pakhat lawng kan ngei timi lungput kan ngeih a herh ti hi kei cu ka aupi lengmang mi si. Thih hlan lo ca bak ah kan ṭhitmi hna si ti lungput kan ngeih hlan lo paoh hi cu vei ṭhennak a tam ko la. Le mah kha khurkhuaruahnak kha pumpak cun khi Pathian a lawmhter lomi khurkhuaruahnak a si tiah hin kei cu ka ruah ko. A hlei in keimah caah. Cun nu le va kan i ṭhit-umh tikah hin sachoh kan tuah lo cu, contract kan tuah lo cu, biahrennak kan tuah lo cu, biakamnak kan tuah. Le biahrennak le biakamnak cu ai dang ngaingai. Cucaah contract tiah auh si loin biahrennak auh si loin covenant biakamnak tiah auh a sullam hrimhrim ai dannak kha si ti hi kei cu ka dirhmun si. E biahrennak tham cu khah kei hi vial nang hi vial lungtlin tlin ti lo tikah tlinh ti lo tikah a dong cu. Nain biakamnak kan ngeihmi cu cu ca zongah kan i ṭhit-umh tikah pastor te nih thla kan camh tikah kei zong atu hi vei thla ka camhmi hna hi khuahra an tling deng cang rua tiah ka ruah i kan hal pengmi hna cu aho tal nih an in hnek maw ti kha si peng cu mu. Hnek chom sapak loin mah lungtho tein hi ka nupi zungzal ca i ka pasal zungzal ca i ka lakmi sinah bia ka kamh ti dawh si cu. Le mi cheukhat le bang cu bia na kam ah Pathian min hna an hmang. Le kei tu nih hin ruahnak ka cheuh tawnmi hna, ruahnak ti tikah ka ti tawnmi hna cu nanmah nawl si. Pathian min zong nan hman khawh ko. Nain keimah nih thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian min nak cun Pathian hmai ah hngalhpitu ah nan tuahmi hi a za ko ti zong khi caan caan ah khin cun ruahnak an ka hal ahcun ka chimh tawnmi hna zong cu a um ve. Micheu cu thih hlan lo ca bak an ti i Pathian min chal bak zong in bia ai kamhmi kha an um ve. Ka upat chinchin hna. An biakam cungah fek tein an dir lai tiah ka ruah. Le hei fun ka duhmi te cu nu le va kan i ṭhit-um tikah bia ai kamhmi bak kan si i kha biakam kha i hnih i kan i kamhmi si loin tahchunhnak ah atu a nupi ka ṭhi le ka nupi sinah hin bia ka kamhmi kha kan i ceih lai hi vial hi kan kamh lai tiah lungtlinnak kan ngeihmi si lo cu. Keimah nih dawkaw hihi cu hitihin a si awk bak si tiah lungtho tein hngalhpitu ah Pathian le kaphnih nu le pa le dawtu vialte hmaika dawkaw bia ka kamh cu. Cu ka kamhmi ah cun chiat ah ṭhat ah zawt ah a zeizong vialte ah khan dawkaw bia ka kamh cu. Le mah kha bia kamhmi kha kan i ṭhi-um chungkhar kan van dirh i ka ruah ning in a kal lo tikah ka biakam ka let ti cu vei a si ti lomi si a hmaan ti lomi si cang i mak kha contract bantuk ah kan ruah. Kei hi bianuam chim zong hi ka uar ngai tawn ne. Ei Marriage certificate ah khin expiry date um lomi zong khi kai lawm tuk cu. I ṭhit-umnak catlap ah khin expiry date um sehlaw Expire date cu um sehlaw cu ṭhenmi an tam tuk cang lai ta ko. Ah kan tam tuk la. Cun pa nih nu kan ṭhenmi nak hna nu nih pa kan ṭhenmi kan tam deuh la tiah ka ruah kei cu. I nu hi an tling dih lo nain kei cu a huappi in pa hi kan si pah lengmang ko tiah khan ka ruat ko cu. Pathian nih a kan ser ning hrimhrim zong ah maw kan si hnga ti hi ka ruat ṭheo ko. Nu kha an tling dih tinak si hrimhrim lo nain mu. Le Caah cun kan ruah lo ning in thil a can tikah ṭhen ti cu Pathian upat lo zong a si, nu le pa upat lo zong a si, mah le mah hrimhrim zei i rel lo bak si tiah khan ka ruah ko. Cucaah cun bia kanmah nih kan kamhmi hna cu a zei bantuk dirhmun an va phak zongah thihnak nih dah timi biafang te kha a biapi tuk tiah khan ka ruah. Le ka van chim ciami chung zongah Bible nih thazaang a pek cu si lo nain nuva i ṭhennak a ruang pahnih a langhtermi kha ka van chim cangmi te ka si i ka nupi nih padang a ka duh tak nupa sualnak a ka tuah tak si ah khan cun a ruang pakhat ah a pom i Pathian a hngal bak lomi zumhnak ai dang bakmi kan si si ah khan cun a ruang pakhat ah a pom nan van nolh ṭhan ka duh ka mak thazaang a pek tinak cu si hrimhrim lo a ruang a pom bia tu kha si i cu hmanh zongah cun a donghnak bik biakhiahnak si lo cu mah kha kha i ṭhennak kha remnak tu kha dawh daihnak tu kha dawh Bible caan cu biapi ah chiah ko cu le cu vialte kan tuah khawh cun dawtnak kha si ṭhan i cu vialte a tlin khawh nakhnga cu dawtnak kan ngeihnak ding caah cun ka bia hmasa bang kanmah chung i ummi dawtnak nih a tlinh lo caah khan Khrih nih kan cung i a ngeihmi dawtnak i zoh chih khan an cungah dawtnak kan ngeih ahcun zeipoh a rem dih dingmi kha khi cu ka ruah ko. Cucu a biapi ngai ka ruah le ka van peh lo hmanh lai mu vai kan nu kong kan nu he kan i pehtlaihnak tawite ka van chim hmanh la le kan nu hi kan i ṭhit um hlan ah hin zeimawzat te zeidah anih lei kam ah a derthawmnak zeidah a thazaang a ṭhawnnak ti khi ka si khawh chung in hlat kai zuam. Anih hi unau pathum an si i Falai si. A nu le pa nih a u zong a nau zong an bochan hna nain anih hi ca an ngeih lo tikah fapa bantukin an hman ka ti khawh. Hi a herhhai lei ah mu. Nan chungkhar lei ah hin an hmang ve lo. Tikah hin ka theihfianmi pakhat cu chumhchuan lei hi anih cu a huam lo ti si lo khin chumhchuan lei hi a derthawmnak si. A ruang cu chungkhar nih an hman dan nih khan bia lairel cu. Cun an hman dan nih ta zong an ngeih lo tikah hin pastor ka si fawn tikah thil ṭeih lei hi a lak phun si lo. A dangdang ummi chungah khan mah kha pahnih te kha ka duh bia mu. Le NFC um le thonghnih 17 ah ṭhitumnak kan tuah i nihin ni tiang rawl kong ah hin voikhat hmanh ka zai bal lo. A ruang cu ka ṭhit hlan te khan chumhchuan lei ah anih cu a derthawm ti kha hngalh cia tein ka ṭhit. Cu tikah rawl kha a thawt pek, thawt lo pek, a chumh pek, chumh lo pek ah khan kai ruah cia. Hi zawn hi cu a derthawm te lai ti kha kai hngalh cia. Cucaah hngalh cia bu tein ka ṭhit komi kha zai kha a ṭhathnemnak ka hmu ti lo. Cun pastor kan si tikah hawi hmai te kan luhchuah tikah thil ṭeih kong ah hin zeitik hmanh ah kha kan nu ka thil ka ṭeih piak ti zong hi chimh kai tim fawn lem lo. Cun a ka ṭeih piak lai ti zong kha kai ruahchan fawn lo. A ruang cu a derthawmnak si ti kha ka hngalh cia. Nain anih zong cu a ka dawt ve. Nufim ngaingai a si caah khan an pa hi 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 bawmh a hau timi kha a hngalh le amah ṭhang in ṭhang ko cu. Amah tawt in a cawng le atu cu khi a zai awk ding khi zai duh hmanh ah zai awk ding khi um ti lo puainak cun. Le hei langhter ka duhmi te cu an tlamtlin lonak, an muichiatnak, kan duh ning in an um lo tikah kan mak hna lai ti cu chungkhar Pathian timh ning in chungkhar dirh cu a si hrimhrim lo ti kha van nolh ka duh bia tu khi si i zei bantuk dirhmun an phak zongah sining i hrawm ding bak in thih hlan lo umṭi ding bak in Pathian hmaiah biakamnak keimah nih bia ka kamhmi si. Lungtlin sawsawh in lungtlinnak a tuahmi kan si lo. Keimah nih bia ka kamh caah ka biakam tlinh cu keimah rian bak a si. Le na van ka halmi chung biafunnak ka van tuah duhmi bik te cu hringtu nu pakhat lawng kan ngeih bantukin nupi hi pakhat lawng ka ngei timi lungput kan ngeih si ahcun cunih cun tampi a kan sersiam lai tiah ka ruah. A dik tuk, a dik tuk, a ṭha tuk seh. Laimi lawng salo miphun dang zong kan concept ruahnak ah kha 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 Bible i a maru kha kan pemh lo te ko usih. Kan i nunpi lo tikah nupi cu pahnih pathum zong neih khawh a si timi bantuk ruahnak kan van neihmi nih khan Tuni cu lawdor timi bia he kan hman bal lomi van hmang ko tuah usih law an kan thlahthlamter kan ti lai cu te. An kan lawdorter kan khuaruah ning kha a ping kha an kan sukter cang. Kha bantuk nih khan cu khawh cun atu na van chimmi zawn te ah khan a van ṭha tukmi cu an chambaunak zawn tete pawl kha a um ko lai. Le kha bantuk ruangah khan contract bantuk in kan i tlaih a si ahcun kan duh ning in thil a can lo tikah khan ṭhen kha a fawi te. Cucaah cun atu na van chimmi contract timi le covenant timi te zong kha mah khakha van theih khawh kha biapi tuk. Cucaah cun tuni kan biaruahnak he zeidah Bible nih Pathian nih va le nih hin kan hngalh fiang khawhnak hnga zeidah Bible a maru a si, a principle taktak a si timi kha tuni ah hin ka van focus duhmi kha a si i mah cucu na van chimmi cu si a maru a khen ngai tiah ka ruah mu keimah dirhmun cun. Hika hin si bia an kan ngaitu zong nih khan hi zawn ah hin tutan ah saya hei he bia kan i ruahnak te ah hin a biapi ngaimi a si caah khan nan fian lomi tete a ummi um sual si cun biahalnak zong khan comment tein khan van tuah tuah u law atu hi bantuk bia kan i ruah lio te ah hin biahalnak a thuk deuh nan neihmi um si ahcun hal khawh zong kan van zuam lai i. Cuti si ahcun nu le hringtu nu le nupi le karlak te ah khan hringtu nu nakin nupi le cu kan dawt deuh hna awk a si. Mah cu pa vialte nih theih thei hna u sih timi kha bia kha fak deuh in khan na van telh chih ṭhanmi kha si. Mah tikah khan Laimi nih mah kha kan pom khawh bak lomi a si le nu le cu hringtu nu le cu kan dawt hna awk kha a si fawn. Cucaah cun hi pahnih karlak ah hin kha dawtnak kha zeitindah a ṭhen zia kan thiam lai timi te kha nang kan van ṭhenpiak thiam lai maw timi te kha khaka zawn te khan van kan chimpiak ding in kan van sawm. Kai lawm. Hmasa ka bia bang khan Bible van char awk kha ka ngei hnga lo. I titu hin ka thinlung ah um pengmi cu cun keimah zong nih ka duh bakmi cu ka nu le ka pa nih an fale a kan dawtnak nakin anmah pahnih an i dawt khi ka duh deuh. Cun anmah an i dawt kan hmuh ahcun fale kan i lawm tuk. Kan tha a dam tuk. Ka nu nih ka pa nakin a fale cungah a kan dawt deuh ah khin ka nu khi ai lunghmuih kho ngai men ko nain a fa dirhmun in kai lawm ti lo. A fale nakin ka pa hi a dawt deuh ding si ti kha kei cu ka, ka, ka thinlung ah um cia. Ka pa nih hin ka nu nakin a fale a kan dawt deuh si cun ka cu makha kha a si awk si lo ka ti. Ka pa nih a fale nakin ka nu kha a dawt deuh ding si ti kha kei cu ka thinlung ah a um. Le cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan nu le kan pa zong hi tuzan bantuk hin bia hi hal hna usih law an chim bak lai tiah ka ruahmi cu kha nanmah nuva nan i dawt hi kan lawmhnak bik si ko a kan ti ko lai ti kha kei cu ka thinlung ah um ko cu. Kanmah nakin nanmah pahnih i daw deuh u ti kha an lungput um ko lai. Cu si lo i nu, kan nu le kan pa nih na nupi nak na pasal nakin keimah na ka dawt deuh ding si timi lungput a kan ngeih si ahcun anmah bak kha chungkhar a kan ṭhentu si cang ko hnga. Le hmailei zongah ka thinlung ah um peng i sehchih peng dingah ka ruahmi cu ka fale zong chungkhar an dirh te la. Cu bantuk ah ka fapa nih nupi a ṭhit i a nupi nakin nu le pa dawt deuhnak chungkhar a luhter si ah khan cun kei ka rian cu ka fapa mawhchiat bak sala. Ka fa si lo Bible cawnpiak ning si lo na nupi hi nangmah na dawt bantuk na dawt dingmi kha si ti kha kei cu nu le pa tu nih kan rian a si ve tiah khan ka ruah. Le dawtnak zeitindah kan thleidan lai timi zawn tu ah khan cun chim hau lo khin a fiang ah khin ka ruah ko. Le titu hin an van kan bawm hnga maw tiah ka ruahmi cu kan hnulei khul ka tlawnnak ah khan mipa pakhat nih tlai hnu ah a ka leng. Le ka chimmi kha vei a thinlung a rak caam tuk ve i biahalnak a ka tuah. Le a fawinak cun a pom deuh lo. Niko oh Nikodemu nih Jesuh kha amah te lawng zan tlai hnu a va len phun khan zan tlai hnu amah te lawng ka leng. Biahalnak ka tuah ti hin chungkhar na ngei maw ka ti ka ngei ti. Na chungkhar ka chim hna ka ti i a ka chimh. Nupi ka ngei, fa pathum ka ngei ti a fale kong a fale pathum min a ka chimh. Cun na chungkhar an si ti ka ti le aw a ti. Na nu le na pa te ka ti le aw an um ve ko. Nain keimah chungkhar kong he na ka hal cu ti. Mah khakha ka chim duhmi cu si tiah amah kha ka chimh. Zohhmanh, na chungkhar kong kan hal i chungkhar na dirh i na nu le pa na telh ti hna lo. A ruang cu kan nu le kan pa kan chungkhar ah an tel ti lo. Fawinak cun kan philh hna ti cu saruam lo mu. Kan pehtlai hna ti cu sabak lo nain le zong hi atu hi ka nu le ka pa hi Australia an um ve. Chungkhar kong an hal tikah kan nupi le kan fale kong kan chungkhar ti kong dawh kan chim cu. Cu hnu ah cun dakaw ka nu le ka pa zong kan sinah an um ve ti bantuk khi bia kan peh tawn ko cu. Le kha ca nu le pa chungkhar dang ah um ve mi kha kan pehtlaih dan hna, kan upat dan hna le kan dawt dan hna kha cu nu le pa cungah kan ngeihmi dawtnak fale nih nu le pa cungah dawtnak ngei lo kan um hrimhrim lo cu. A va lang cia ko. Le atu i ka chimh duh bikmi tu cu nupi le he kan i dawtnak hri a cahtertu kha nu le pa, nu le pa kan dawtnak hna a si ah a hmaan ti lo ti kha ka chim duh bikmi cu si. Nu le pa kan nu le pa cung i kan ngeihmi dawtnak nih nu le va karlak i kan ngeihmi dawtnak kha ai rolh hlah seh, rak lut hlah seh, rak i cawhpolh hlah seh ti kha vei ka chim duh bikmi cu si. Se cavial ta ko. Oh, kan nih khan tum an van kan an van kan ruahter khawh lai ti ka ruah ko. Se na van na van fianter ṭhanmi zong kha a ṭha tuk. Nu le pa zong nih hin hringtu nu le pa zong nih hin a dik hmaanmi khuaruahnak an neih pinah Bible ning in an ruah a si ah khan cun anmah kha va dawtnak in khan an fale kha mu an fale kha an nupi le dawt kha an fial deuh hna ding hrimhrim kha a si. Le hi zawn te ah hin se a hram a thok zongah van chim ka philh. Kan i ruah palh rua tiah ka van ruahmi cu nu le hi kan dawt deuh hna awk a si kan van ti tikah khan zapi nih kan van ruahmi cu comment zongah ka hmuh tawnmi cu nu, nu nih an comment mi ah mu nu nih an comment mi zongah khan ka van hmuh pahmi cu nu zong nih khan an i telmi khan an ruah ka ti lai cu. Nupi le hringtu nu le dawt ding timi ah khan asinain hi kan content zawn ah hin cun nu kha an i tel lo ti ko usih. Pa ca va le ca lawng ah khan si. Bible nih an kan fialmi kha mu va le nih khan nupi le dawt ding kha an kan timi kha si. Cucaah cun nu kha an i tel lo ti kha van fianter ṭhan kha ka van duh. A ruang cu mi tampi nih khan cun kan van cawh tawn le nupi le maw kan dawt lai, hringtu nu dah kan van ti tikah khan nupi le kha cu pasal ca pa ca lawng ah khan si na ti khan nu ca kan van ti tikah khan cun nu zong nih khan ai telmi ruah khan an i ruah ve le mu. Le hi zawn ah hin cun va le ca lawng ah khan van chim duhmi a si timi kha van langhter chih zong kha ka van duh ṭhan. Cuti si ahcun innchungkhar khuasaknak ah hin cuticun Pathian bia ning tein kan nun khawhnak hnga ding caah hin zeitindah nu le va karlak ah hin kan i chawnhbiak awk a si, zeidah pa le kan rawl a si mu, nu zong nih innchungkhar ah zeidah kan rawl a si, zeitindah kan i chawnhbiak lai ti bantuk te zong he tlawmpal te na lung ummi te vang kan hrawmh bang tuah law mah te cu van chim dingin kan van sawm. E, ah kai lawm. Pasal le dirhmun kong ah hin Baibal ca chungah tu zeimawzat kan van chim cangmi chung tete ah khan dawtnak kha cu a lang ngai i kha caah pa i nupi le cung i kan rian bak cu dawtnak petu kan si ti kha a pakhatnak ah khan tu kan van chim lengmang mi chungah khan a van lut cang hnga. Cun cu kan dawt hnga ning zong cu Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin dawt ding ti kha kan van chimmi kan bia van i nolhmi kha si. Cun Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pasarih ah a chimmi cu pale nih nupile cungah theihthiamnak ngeih ding kha Baibal ca nih a kan cawnpiak ṭhan. Le kha theihthiamnak dawtnak nih a hrinmi kha theihthiamnak te kha si. Theihthiamnak kan ngeih lo si kan ngeih hnga lo si ah khan cun i ṭhennak ding lam dawh a neih tuk cang cu. I kha pa kan dirhmun zongah Baibal nih a van kan chim. Cun Kolos a ngan pathum a hme 19 ah hin pa nih kan nupi le cung i dawtnak kan langhtermi chungah ai van i telmi hi biahrang hman lo ding timi biafang te a hman chih. Cucu ka duh ngaite. Kei hi ka kokek sinak in ka aw hrang ngai, a bia hrang ngai. I ma cucu hika zawn ah hin kei zong ka chanbau ngai tiah kai ruah i chanbau kan theih si ah khan cun ṭhanchonak lam kan neih tinak kha si. I ma cucu kei zong tampi ka nun ah cawn ka hauhmi thil te khi si. Cun phungthluk bia a ngan 31 ah nu kong a chimmi chung te zong ah khan thangṭhat thiam ding an thil ti khawhmi te ah cucu pa le nih kan nupi le cungah thil dang tampi tuah ding ummi chungah cu bantuk te kan tuahnak nih khin dawtnak tampi a karhter tiah khan ka van ruah. Le cauk i a lar ngaimi a tam u nih cun an rel cang lai tiah khan ka ruat ko. I vei kha five different love languages timi te kha dawtnak langhter ning phun nga timi te kha a biapi tuk ti khin ka ruat i khani khin tampi nun a kan cawm tiah khan ka ruah. Le ma cucu kan i theih si ah khan cun cu khi a biapi ngai hnga le minung hi aho paoh nih hin dawtnak kuang kan ngei dih ti kha a kan cawnpiak lengmang. Le tuanbia pakhat ah an rak kan chimhmi an rak kan chimh balmi cu atu Rom pennak chung i siangpahrang ṭuanmi Frederick pahnihnak nih hin AD 1194 in 1250 karlak ah vawlei cung ah hin zei bantuk holh hi dah an hman bik hmasa ti hi hngalh a rak duh ti si. Mah khakha hlathlainak a rak tuahter hna ti si i ngakchia chuakka holh a thiam rih lomi ngakchia chuakka minung 200 kha hmunkhat ah a rak chiahter hna ti si. An herhmi vialte tirawl a pek dih hna, fan aih pek dih hna, an nu le zohkhenhtu ah cun nurse te zohkhenhtu bak ah a chiah piak dih hna. Le zei paoh kha an herhmi paoh kha tuahpiak dih a si nain kaa khat hmanh chawnh lo ding ti kha si. Le an ṭhan tikah holh an thiam tikah ngakchia pakhat nih hin zei holh dah a hman hmasa bik ti kha hngalh a duh caah khan rak si ko. Ma cu an chimmi chungah cun an kal le a rau lo. Ngakchia an dihlak in an thi dih ti si. Le an thihnak a ruang kha dawt an herhnak kha an ṭhanbau caah dawt kuang, dawtnak kuang te kha a rak khah ti lo tikah hmurka a rak um ti lo. Kha tikah khan an rak celh lo i holh zei holh dah an hman hmasa bik lai timi theih duh na lakah cun an rak thi dih ti kha kan cawnnak ah khin an rak kan chimh balmi te khi tuanbia ah a um. Le cun nih a langhtermi cu minung hi ho paoh hi dawtnak kuang te kha Pathian nih an rak kan serpiak chih tiah khan a lang. Cucaah cun Pathian dawtnak kan hngalhnak ding ca zongah cun kan chungah dawtnak kuang te a rak ser cia caah khan si. Le mah cucu dawtnak kan kuang te kan khahter dan te tu kha a khahtertu thil te kha ai dang cio ti kha a kan chimh. Le mi cu Bible nak nak hmanh in tu i thiamsang pawl nih a kan chimhmi chung te tu kha ka van hrawmh duh deuhmi te kha khi si. Biangai tu chung zongah a theimi tampi an um cang ko hna la. Le ma cucu zei zei bantuk nih dah kan nupi le kan pasal le cungah kan tuah tikah kan chim tikah an dawtnak kuang te a khahter timi te kha atu na van ka halmi pasal le hna i kan rian timi chungah khan ai tlai ko tiah khan ka van ruah caah khan te cu van langhter ka duhmi te cu si. Cu ka van peh lai te ah biatak tein kan nu kong a ka ruahtertu khua fak piin hngilh lo bak in a ka ruahtertu bia pakhat te kan van hrawmh lai mu. E kan nu nih hin oi khat cu a ka ti u hei tin a ka auh cu. U hei na ka dawt bak ti cu ka hngalh ti. Nain amah hin Mirang holh in khazan cu a ka timi te si le na ka dawt bak ti cu ka hngalh ko nain I can't, I don't feel it a ka ti. Le feel biafang hi Lai in zeitindah ka leh lai ti kha kai lak tuk. Ka khan sa lo. Na ka dawt ti cu ka hngalh ko nain ka tem lo, na dawtnak hi ka tem lo a ka ti. Cucu zan khuadei ti bia ka ruah Ka tuar lo, ka tep lo kan ti lai si ti. Si si kha mah kha a dik bak mi si. Pasal le nih pasal le nih khan nupi le an si zongah fa le an si zongah ka dawt ko, kan dawt ko kan ti zongah khan hmurka lawng in a si i mu anmah nih khan an feel maw kan dawtnak kha timi kha rak biapi tuk cu mu. Si, o mah khazan khuadei bak hngilh lo bia ka ruah khua ka ruahtertu fakpi nu le pa pehtlaihnak kong zongah khua ka ruahtertu cu si. I na ka dawt ko ti cu ka hngalh nain ka tem lo, ka tehmi um lo a ka ti tikah keimah lei kam in pasal dirhmun in zeidah ka chanbau ti kha kawl ka hau cang. Le makha zawn ah khan a van biapi tukmi te cu keimah lei nih zeidah ka chanbau ti tiang lawng kha si lo khan kan nu nih a ngeihmi dawtnak kuang ah hin zeidah a herh ti kha theih a hau cang. Zeidah a hlammi si ti kha a hlammi ka theih piak lo si a khan cun ka khahter kho hlei lo cu. Keimah ruah damh khan ka kal hoi la le a i khen lo hoi te le cu bantuk cun pa zong kha kan rak si ve thotho ko caah khan ti le ka zun chungah an van kan chimhmi cu cu cauk nih a van chimmi phun nga cu a pakhatnak ah cun conglawmh thangṭhatnak hmurka ti kha a hman le conglawmhnak te hmurka bak kha si. I bia kan chim leng tonmi cu biachimnak in tuahsernak hi bia chim deuh, a thang deuh tiah kan chim lengmang. Asinain a ngaingai lo ahcun tuahsernak nakin biachimnak zong hi a than deuh caan um ko. Tuahsernak paoh kha biachimnak a thang deuh peng lem lo ti khi a fiang ngai ko kan kan nunnak ah hin. Caah pakhatnak ah cun mi cheukhat nih cun tuahser pa tampi nih hin nupi le cungah dawtnak kan langhter dan hi pawcawm ah kan pawcawm si tiah ka ruah ko cu. An duhmi tlinh tahchunhnak ah thil cawkpiak, chungkhur khar hai zelh, rianṭuan i lahkhah hmuh i tangka chiahpiak hna, mah khakha dawt ah kan ruah i dawtnak phunkhat taktak cu si ve. Nain kha kan nupi le kha thilri rak zelhpiak kha an dawtnak kuang rak si lo i bia hmurka hrimhrim in kan dawt timi conglawmhnak bia kha an dawtnak kuang rak si ah kha a rak khat kho bal la lo. Chungkhar ah herhhai vialte kan tlamtlinh zong ah khan an dawtnak kuang te kha kan khel lo ah khan cun an dawtnak kuang te kha conglawmh thangṭhatnak bia a si lo ah khan cun a khat kho lai lo i khi kan pehtlaihnak kha a ṭha kho hlei hnga lo i stake kha a pakhatnak ah khan a kan chimhmi te kha a van si. Cun a pahnihnak ah cun dawtnak an caan pek quality time timi te kha a si i caan i pek. I atu cu ka van kan hnulei ah kan hawi pakhat nih bia a chimmi nih fakpi in khua a ka ruahter ṭhanmi um i Laimi nih kan fian lomi pakhat cu caan pek kong a si ti. Le fiang lo in van chim tuah kan ti. Kan fale caan kan pek hna kan ti i kan fale caan pek dan hna khi caan pek si lo. Inn ah kan um le kan fale caan kan pek hna kan ti i zeihmanh kan tuahpi hna lo. Phone kan dek, kan fale kan umpi hna kan ti ti. Le mah kha nupa karlak zongah khan a rak cang ngai tawn. Ah, kan nu caan kan pek kan ti na tein amah he caan hman ṭi loin kanmah duhmi kan tuah inn kan um kha caan pek ah a ruakmi zong kha kan rak um tawn ve hna. I a zeidong kan kau se bak lo khan mah pahnih te caan hman ṭi caan i peknak te a karlak ah hnawhtu um lo te zong kha an dawtnak kuang rak si ko men cu. I nikum nikum ah khan si ko Sunday school kan a kaimi kan fale kan nau te kha dawtnak hi nikum tlangtar kan ngeihmi kha I am loved dawtmi ka si timi tlangtar kha kan serpiak hna i kha hoih khan zeimawzat te kha biahalnak ka tuah hna. Dawtnak hi a sullam tiah blank ka chiah i anmah ṭial dingmi ah a tam u nih an chimmi bak cu caan ti a an chim cu. I caan kha an rak hal tuk tinak kha si nu le pa sin in mu. Le kha bantuk khan nupi le pasal karlak zongah hin caan rak i pek kha rak hal khawh bak kha rak si ve. Mah kha dawtnak kong ah rak bau khawh te kha a rak si. Cun pathumnak ah cun laksawng i pek, dawtnak laksawng i pek te kha rak si kho ve. Kei kei hi ka chim bantukin ka cawng cuahmah ve. Mi chanbau taktak khi ka si ve. Nain Bible nih a kan chimhmi theih hnu ah khan cun ṭhat lam panh kha i zuam cio kha hau. Le cuka cun pahlei ka van then ta la mu. Theih ko zong ah khin dakaw Laipa mi cheukhat cu kan lung a puam le a ṭha ti kan theih ko mi tuah kan i timh lo cu mah kha kha a poi tuk. Cucu cu ka si ve ṭheo la ka lunghring pah kan cawng Oh. Le ma cu tahchunhnak pakhat ka chim hmanh lai mu. Kan nu hi pangpar uar ngai cu. Tahchunhnak ah Mother's Day ti bantuk, a chuah ni lawmh ti bantuk te ah hin pangpar a tlaihchan ngai cu. Nain kei pa ve ka khuaruahnak ah hin laksawng pek vialte lakah pangpar hi a phu lo bik ah ka rak ruah cu. Zeicahtiah pangpar cu kan pek hna i a uai le kan hlonh cu. Cunak cha khan cun innchung khurkhar i a nguh dingmi thil khat khat pek ah a ṭha deuh tiah nain a sunhsakmi te a sunhlawihmi te kha dawkaw a caah a rak sunglawi ve cu. Tahchunhnak ah innchungkhar kha a ṭhahnem deuh lai tiah ka pekmi kha ai lawm ve ko na tein a dawtnak kuang te a rak khahtertu si lo cun santlai ti lo. I tu ruah cu okay chungkhar nih kan herhhai mi zelh maw a ṭha deuh maw silo a dawtnak kuang te khahter dah biapi deuh cang timi kha khua van ruahter si ah khan cun dawtnak kuang khahter kha a rak sunglawi deuh hui ta ngai. I khan le herh lo tiah kan rak ruahmi zong kha an dawtnak kuang khahnak ding si ahcun rak cawn hau ko, tuah hau ko, pek hau ko, sian a hau ko. I mah nih ah tiah cun minung cu ah thil a man kan tah dan ai dang cio cu. Kei nih ka sunhlawih ngaimi kha nangmah ca na sunhlawih men lai lo cu. Kha caah keimah nih ka sunhlawihmi paoh ka pek ah khan amah caah a sunglawi lo kho men cu. Kei nih a sunglawi lo tuk ti ka ruahmi kha anih caah a sunglawi tuk kho ve. Kha ca makhat kha laksawng langhter tikah khan keimah nih ka sunhlawihmi thil si loin amah nih a sunhlawihmi thil ka tuah tikah a dawtnak kuang te kha rak khat kha. Makha kha keimah hrimhrim ka baumi si i ma cucu Laipa tampi ka neih niam chungah hin mu kan bau ngaingai mi si tiah khan ka ruah ko. I a herh lo cu ti kan hmang. I kanmah nih a herh lo kan timi kha anmah nih dawh an rak herh cu ti kha a rak biapi ngai te. I ma cucu a pathumnak ah an van kan chimh ti ka si i le ka bia ka van nawl ṭhan ko la ka biapi ngai ah khan ka ruah ko. A ṭha ko ti kan theih ko mi vei ah khi tuah kan hman lomi kha chungkhar nu le va karlak ah pehtlaihnak dawtnak a karhter lotu thil rak si. Cun a palinak ah cun rian bawmh. Cuka zawn cu ka van pe ta la ah. Eh lo. Se atu innchungkhar kong kan van chim le ruah taktak hnga kha kan lo le cuka na van chimnak zawn ah khan cun Laipa pawl kha a hlei in khan sem kan van rel le kan van ruat deuh ngai hoi. Natin kan ruah ning kha kan i palh deuh hoi le atu na van tahchunhmi na van langhtermi dawtnak kuang timi tu kha a ruah awk kan rak hngal ti lo i kanmah nih a ṭha rua kan timi tu khan khahter kan rak tim le anmah kan rak baumi dawtnak kuang kha khahter kan rak tim ti lo. Sem kan rel kan ti le innchungkhar caah a ṭha deuhmi si men lai, sau deuh a nguhmi si men lai ti bantuk lei tu khan kan i la le kan khuaruahnak rak thuk deuh le natin kan rak ngenh ziar mah ka zawn kha mu kan rak ngenh ziar. Si si cuticun ka zong ka ruah ko. Kanmah duhmi tu kha pek kan duh hna, anmah duhmi nak nak kan mu. Si na van ka bawmh la ṭha tuk, a van fiang chinchin. Cun a palinak ah cun rian bawmh, acts of service timi te kha rian van i bawmh. I mi hi ramthumnak ko ah hin kan chanbau tiah khan ka ruat ko. Cun hmasa bik i ka biahram thawk i kan nunphung bantuk te ah nupi le rak ngeih tikah rawl chumh piaktu ding, inn rian ṭuantu ding ti bantuk i a rak i ṭhi zong cu kan rak um tikah khan kha lungput kha mi cheukhat nih cun kan ngeih tiah ka ruat. Dawtnak i dawtnak in i zohkhenhnak nak khan nang kan ṭhit tham cu rawl chumtu ding ah kan ṭhit ko cu, kheng ṭawltu ding ah kan ṭhit ko cu ti i vei bawmh zong i timh bak lo, a rian bak si ti kha hi kan um. Le nan a fiang ko mi pakhat cu Pathian nih nu le pa a kan ser hrimhrim ah hin a fiang ko ti rum cu nu rian le pa rian cu ai dang deuh ko. I nu nih an tuah tikah ai rem deuhmi le pa nih tuahmi ai rem deuhmi thil cu a um ve hrimhrim. Mah cucu ai dang komi chung te ah khan van i bawmh kha a biapi tuk tiah ka ruah. Le kei hi ka chim bangin bianuam zong cu ka chim pah cucun hi cu a si awk si ko ti ka ruahmi zong hi hi ralṭha ngai khin zeitin an ka ruah lai khi ka hei ruat tuk lem lo, ka hei chim ko tawn i caan caan cun kan nupi le zong nih hin khengṭawl zong hi innchung khar thenh zong innchungkhar rian zong hi innchungkhar rian tu kha van van si deuh sih le mu a kheng ṭhawl pawl kha cu vei chungkhar rian zong hi pa nih nan ṭuan ve awk si timi kha a ṭha tuk. Cunak nak hmanh in a van ṭha deuh ti ka rum ti cu nu zong nih ah nu ka dirhmun te ah chungkhar rian hi cu keimah rian deuh a si ko ti te van ruat na van ruat ve ko hna seh law dawtnak kuang khan a ding caah khan ha zawn ah pa nih khan kan van cawlcangh ve tikah khan nu nih a rian a ṭuan a rian a ṭuan awk a si ve ko ti lungput si lo tu khan kan pa nih a ka bawmh ti an van hmuh khawh ah khan cun mah ai ve le kheng thiam tuk tiah ka ruah. Le a rian ruah piak si lo tu khan a ka bawmh ve hi a ka dawt caah kan ṭuan ṭi hi timi te nih khan tampi a kan sersiam lai tiah khan ka ruah ko cu. I cu bantuk cun pa zong nih khan anmah ti ding lawngte si timi lungput ngei lo tu khan ekhe kha ka hei kan nu ka dawtnak cu hi a tuahmi bawmhnak khan langhter ve ning ti lungput zong kha van ngei ve usih law kan i bawm hnih timi nih cun bianuam tuk dawh chuahter cu thinlung a damter tuk cang cu i khati zong kha a biapi ngai ah khan ka van ruah. Cun a panganak ah cun taksa i tawnghthamnak te kha a van si ko hnga. I taksa tawnghtham ti tikah hin rianṭuan lai tete hna zong i vei van i kuh ta ti bantuk te hna mu lampi kal zong i tlaih ti bantuk te zong hi ka cawng cuahmah ve ko. I kan hawipa nih cun shopping hna kal i pa nih nu hna an kut an tlaihmi hna khi dawt ah va rel tuk lem hlah u dawr kip ah an lut la ti an phan le si ko cu ti capo sai zong cun va um ve hna na te khan kha cu biahlei kha hei si ko i capo hei bia tu kha si ko i takpum i tonghnak hrimhrim tein i hnamhnak tein i dainak tein langhter zong kha mi cheukhat nih cun kha rak hlammi dawtnak kuang te kha rak si ve. Mah cucu panga cu nu he pa he kan dawtnak kuang kha ai dang cio. Le zei hi dah ka nupi dawtnak kuang te a si, kan pa dawtnak kuang te hi zeidah a si ti i theih piak zong kha biapi ngai. I cu panga chungah cun kei ka dawtnak kuang hi a pakhatnak ka chimmi te kha si. Ah conglawmh thangṭhat khi kei ka dawtnak kuang ngaingai si tiah khan ka ruat cu. I kei hi tawnghtham tuk pawl hi zindak si a ṭha ti khin tein pumpak khin ka rem tuk lo cu. Tahchunhnak ah malit hna hi mi a lem an ti le malit ka duh bak lo. Zeitluk ka ba cung kan nu nih leng kan hngat tlak malit zung ah hin a ka lem hna. Capo lehlam hin pastor cu khual kan tlawng pah tawn le a kan lem ahcun khual hna malit hna kan hau ah le nu hna nih malit kan hau ah le zohchia ti khi ka hei ti tawn i khi ka dawtnak kuang si lem lo. Asinain thil pakhat khat te ka van tuah khawhmi cung te i kan pa ti i a van ka conglawmh bak ah khan cun khi ka dawtnak kuang a khah rang tuk. Oh khan tuk te khan kha minung kha kan dang cio le ma kha kha nupi le kan si zongah pasal le kan si zongah zei hi dah a dawtnak kuang te a si timi te kan van i hmuh piak i kha dawtnak kuang te van i khahter kha kan rual cio si ko rua kan rian cio si ko rua ti te kha van i hrawm ka duhmi te cu si kai lo. Se sia he a ṭha tuk hringhran. A donghnak te taksa tongh na van timi te kha phundang tein question ka lung ah a chuak le chim awk nang kan van hngal chap hna maw? Pathian nih hin sex kong hi van chim ko ning la maw? Nu le pa sinak sex kong ah hin mah hi Baibal nih cun laksawng laksawng a si an kan hei ti ko i mu. Natein sex van ti tikah hin zumtu mi hna caah sex hman ning dan hi Baibal nih zeitindah nan hman awk a si timi nuva karlak ah mu. Mah hihi a hrawmh awk nang kan hngalh bang ding um hna maw? Zeitindah i ralrin awk a si le zeitindah hman awk a si? Mino mino na si ko le ral ṭha deuh in na van chim thiam ding le na chim ngam ding um hna maw ti bia maw? Ah siseh kai kai lawm tuk. Ah nun thianhlimnak hi ka chim ngai. A hlei mino sinah hin na ralṭha bak timi zong an um hna i keimah ka ralṭhat si lo Pathian bia si caah a si ti hi ka chim lengmang tawn. Le sex cu Pathian nih a ser bakmi a si i Baibal ning tein nu le va karlak ah kan i pehtlaihnak ah a sang taktakmi pakhat ah a kan chiahpiak bak. Le mah cucu sex cu nu le va karlak bak lawngah kan tuah dingmi zong hi Pathian nih a bia fel tein a kan cawnpiakmi bak si. Caah cun mino sin zong hin ka chim lengmang, cah lengmang mi hna cu nu le va si hlan ah nupa sualnak tuah bak lo ding ti hi fakpi in ka aupi lengmang. E, a voikhatnak bik Denmark mino conference an rak ka sawm zongah hin mah cu kong cu fakpi in ka rak aupi. Atu ka kan umnak mino tonnak tete zongah hin fakpi in ka aupi i ralṭha ngai hin ka chim. A caan caan ahcun ka bia ngaih zong hi a har ti hi ka theih ko. Nu le va ca bak ah Pathian nih kan i pehtlaihnak a sang taktakmi ah a kan chiahpiakmi a si ti chim lengmang i Korin chungah fel tein a kan chimh ko. I nu le va i ṭhennak a ruang tampi lak zongah pakhat cu nu le va dih i riamh lo ruang zongah hi i ṭhennak hi a chuak bak ko. Mah cucu el awk ṭhalo bakmi si. Cucaah nu le pa di i riamh zong hi Baibal nih a kan cawnpiak bak. Korin chungah fel tein a kan chimh. Pa nih na pum kha nangmah ta lawng si ti lo, nu nih na pum kha nangmah ta lawng si ti lo. Cucaah cun na na pasal cung i na tuah awk kha tlamtling in tuah law pasal zong nupi cung i a tuah dingmi tlamtling in tuah timi kha kong a chimmi kha a ngaingai lo ahcun nu le pa karlak i diriamhnak bak si. Nan di i riam u, nan lung i tlinh u ti hi a kan chimh bakmi si. Zeicahtiah pehtlaihnak a ṭhawntertu taktak bak a si ko. I caah cun aa zeitluk dah kan van chim ti lai cu ka van thei tuk lo natein aa chungkhar ah hin atu hika cun kan ram Queensland timi pakhat i amah palik nih an chuahmi chungkhar i buainak a chuak khomi family domestic violence kan ti lai cu mu ma cu ca an chuahmi te zong cu a um le i mah ahcun ai tel chihmi zong cu nu le va si ko zong ah hin a ngaingai lo ah hin cun lungtlin bak a haumi thil khi an si hna cu. Chiu cu pa nih hin kan nupi le kha kan nupi na si ko ti i anmah lei kam nih lungtlinnak um lo bak in tuahpi hmangmi zong hi rak um dawh in kan um cu. Cu zong cu ngaingai cu Bible cawnpiaknak si lo. Lung i tlinh te kha a si. Cucu a sang taktak mi a si i subject ah pakhat bak ah biatak tein cawnmi thil zong si cawntlak zong a si tiah khan ka ruat i tawi te van chim duh ti cu diriam nu le va lung i tlinh lung i tlinh ti tikah tu biafang van hman hau ti lo kan kan biahalnak he khah ko cang caah khan ta ko di i riam lung i tlinh bak hi Pathian nih nu le va karlak i kan i pehtlaihnak a sang taktak mi thluachuah a kan pekmi pakhat a si caah hin nu zong nih pa zong nih pakhat le pakhat cungah di kan i riamh hi cu Pathian nih a kan duhpiak bakmi si ko. Siseh, siseh, a ṭha tuk hringhran. Cuti si ahcun nangmah lei zong hi a tlai pah cang lai i si nihin kan vawlei kan Chinram, kan Chin miphun kong he pehpar in mino sin zongah siseh, upa sin zongah siseh, social media kan tlonlennak zongah siseh, Khrih nun kan keng deuh rua lo. Hi zawn hi cu kan i zoh kan i remh deuh a hau ko rua tiah na hmuhmi zong cu a um ve lai i pastor nan si tikah mu. Mah te cu nangmah hika hin pastor na dirhmun in tu tu tuzing tu zan lei caan ah hin mu mah te cu kan remh ah hin a ṭha ko rua kan Khrihfa nunnak ah ti na hmuhmi te bang kan hrawmh bang ding in a donghnak ah kan van sawm. Eh, kai lawm. Naite ah khan thawngṭha ka chimmi kha Baibal chung i ka hmuh dan te le a biapi bik si ko tiah khan ka ruahmi cu si mi pakhat te ka van hrawmh lai le. Baibal chung ah hin a hramthawk in a donghnak hi kan Baibal ca cu dawtnak in a si ko ti hi kei cu ka pom. A ruang cu amah Pathian hrimhrim i dawtnak Pathian si caah khan si. Le nawlbia a kan pekmi vialte fialmi a si zongah Baibal chung zongah a tam bikmi cu dawtnak kong kha si i nawlbia a ngan bik pahnih kha a fun dih. A Baibal ca cu caan zoh lai ca ka van rel ti duh la lo mu. Le a pakhatnak ah cun Pathian Pathian dawt le minung dawt bak kha a kan fial. Mah kha nawlbia vialte chung ai tlum dih ti. Le Pathian cung i kan ngeih dingmi lungput zong Pathian dawt bak si. Minung cung i kan ngeih dingmi lungput zong hi amah minung dawt bak si. Kha caah khan dawtnak ah ai fun dih. Le Bawipa na Pathian cu na lungthin na ruahnak dihlak, thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Pathian cung i kan ngeih dingmi. Cun minung cungah kan ngeih dingmi nangmah na dawt bantukin na minung hawi na dawt lai. Kan fial bak. Jesuh le bang nih cun a donghnak ah nawlbia thar kan pek hna. Cucu keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i daw lai tiah nangmah nai dawt bantukin timi kha keimah nih kan dawt bantukin tiah a kan thlenpiak cu nawlbia thar le bang ahcun cun dawtnak lawng te si ko. Cucaah cun kannih Khrihfami kan nunnak ah a biapi bikmi cu dawtnak hi a si ko ti hi kei cu ka thinlung ah um bikmi cu si. Dawtnak hi hriamnam ṭha bik si ko. Jesuh zong nih vawleipi a teinak kannih vialte nih khamhnak kan conak zong dawtnak bak si ko. Zultu vialte hna zong nih vawleipi an rak thlennak kha an tuanbia doi lemang ah cun a donghnak ah cun dawtnak bak a si ko. I uh, kanmah Khrihfa tuanbia vawleicung Khrihfa tuanbia ah hin Khrihfa muisam ai dawh lonak tete hi tuanbia rel in a um tawn. Cu chungah cun hi tuanbia hi cu rak um hlah sehlaw, rak i tel hlah sehlaw a ṭha tuk hnga aw tiah ka ruahmi cu The Crusade kha si. Na crusade tuanbia nih hin Khrihfabu muisam cu a chiatter bak dawtnak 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 kan ti lengmang mi kha a thlau bak tiah khan khi cu ka ruat ko. I Holy War a thianghlim i raltuknak tiah min an bunh nain a tuanbia a zawi dawi tikah hin a thianghlim bak lo. Ah, Khrihfabu muisam a rak tlauter taktak tu dawtnak hmasatter loin ram i cuhnak in nawlngeihnak i cuhnak bak in a rak kalmi tuanbia nih khan muisam a chiatter tukmi te tu hi cu zong cu tuanbia zoh tikah hin dawtnak a rak bau ca tu ah atu ah caan tampi ahcun Khrihfami tham cu lainawng nan si tiah olzaang ngai in a kan ti lengmang nak zong khi The Crusade zong ah khan tam tuk ai tel tiah khan ka ruah. Le Crusade tuanbia kan rak ngeihmi cu Khrihfami kan caah cun tuanbia chia ngaingai si ti khi kei cu ka chim tawn i ka ruah lengmang mi te khi a si. Le biafunnak ah chim duhmi tu cu dawt hi Khrihfami hna kan nun ah biapi bik cu si ko i cu dawt kan timi chungah cun nu le va karlak dawtnak kan van chim bantukin Jesuh nih Khrihfabu a dawt bantukin na nupi dawh ti bantuk khan Jesuh zong nih nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u, na minung hawi i daw u a kan ti tikah hin ruangah ai hngatmi dawtnak si ti lo Khrihfa dawtnak cu zong ah ai hngatmi dawtnak a si cang. Kan ral an si le si lo biapi ti lo, dawtlak an si le si lo biapi ti lo. A zei bantuk minung paoh kha Khrihfa ai timi a piangthar Pathian fa ka si ai timi hna nih cun an cungah dawtnak kan ngeih dingmi hi Pathian nih a kan cawnpiakmi Baibal ca i a muru a kan chimhmi cu a si ko ti kha kei cu ka chim lengmangmi le mah cucu ka hmuh dan le ka lungput te cu a si. Le midang nih Pathian hi kanmah minung a kan hmuh bantukin an hmu kho ti lo i Pathian a sining, Pathian nih a ngeihmi dawtnak kha amah a zummi minung hna hmang midang nih a kan hmuhnak a si ti hi kei cu ka tlaihtleng a si. Pathian fa ka si ka ti i keimah nih ka ral zong ka dawt khawh lo, midang cung zong a dawtnak zong ka ngeih khawh lo si cu midang nih zeitindah Pathian hi dawtnak Pathian si ti cu an hmuh khawh hnga? Pathian dawtnak Pathian dawtnak a simi Pathian midang nih an hmuh khawhnak ding caah cun a fale a simi hna nih nifatin te kan nunnak ah midang cungah kan langhtermi dawtnak hi Pathian dawtnak an hmuhnak le an temnak si ko. Cucaah cun Khrihfami hna kan muru cu Pathian sin a rami dawtnak in a zei bantuk minung si zongah dawt kha a muru si ko ti kha kei cu ka hmuh dan te tawite van chimh ta ka duh kai lawm. Siseh a ṭha kan i lawm. Tuni bia kan i ruahmi pasal le nih nupi le dawtnak kong timi kong a si ah nu le nakin nupi le kan dawt deuh awk a si timi kong a si ah kan van chimmi vialte kha highlight in van chim ṭhan na duhmi a um maw donghnak ah? Elaw tawite in ka chim zong cu van tam pah le. A pakhatnak bik ah keimah ah cun hitihin kan thinlung ah um kho cio sehlaw fak deuh in khua van ruat ko hna usih law ti ka duhmi te pakhatnak bik cu hringtu nu cu pakhat lawng kan ngeih bantukin nupi zong hi thih hlan lo cah pakhat te lawng ka ngei timi lungput kan ngeih ding hi a biapi tuk ti kha highlight ah van tuah ka duh. Nupi cu i thlen khawh si ko timi lungput hi cu Khrihfami nih cun kan ngeih hrimhrim awk a si lo. Pakhat bak te hi thih hlan lo caah bia ka kamhmi a si. Thlen khawh a si lo timi lungput kan ngeih si ahcun nuva karlak kan i pehtlaihnak hi tampi a kan bawm lai ti kha pakhatnak. Cun a pahnihnak ah nuva karlak kan i pehtlaihnak hi a dang nih ai rak rolh hlah seh. Nu le pa cung i kan ngeihmi dawtnak zong nih ai rak rolh hlah seh. Unau cung i kan ngeihmi dawtnak zong nih ai rak rolh hlah seh. Nu le va cu ṭhen awk ṭha ti lo, pumkhat ah Pathian nih a kan ser cang caah hin nu le va karlak le Pathian karlak lawng ah hin um seh law mah cucu chungkhar nu le va kan damnak a si lai ti kha pahnihnak ah highlight tuah ban duh ka duhmi highlight tuah ban duhmi ti cu si. A pathumnak le a donghnak ah cun Kanmah chung i a ummi dawtnak lawng kan rinh si ahcun kan i daw kho taktak bak lai lo. A ruang cu minung a tlamtlingmi ahohmanh kan um lo. Kan zia zong ai khat lo. Cucaah cun kanmah chung i a ummi, kanmah nih kan ngeihmi dawtnak i rinh loin Khrih nih a ngeihmi dawtnak i rinh in pakhat le pakhat kan i dawt, kan nupi le kan pasal le kan dawt hna si ahcun a zei bantuk dirhmun kan va phak zongah kan i ngaithiam kho ko la. kan a theithiam kho ko la. Cucaah tahchunhnak ah ka nupi ka ruah lo tuk ning in thil va tuah ko seh, va cang seh, ṭhen a phu cang ti zong khin ka ruah caan khi va phan ning law cu bantuk zawn i a cung i theihthiamnak, dawtnak, ngaihthiamnak ka ngeih khawhnak ding caah cun khoika dah ka kir lai? Khrih nih zeitindah a Khrihfabu a dawt ti ah ka kir si ahcun cu Khrih dawtnak chungah cun kan sual cu amah ko bu ah Pathian nih cun a kan dawt. Kan caah a thi ti kha Khrih dawtnak keimah nih kai fian deuh poh si ahcun ka nupi cungah ka ngeihmi dawtnak cu a ngan deuh ko la, a karh deuh ko la. Cucaah kanmah nih kan ruah khawh tiang dawtnak si loin Khrih nih Pathian nih a ngeihmi dawtnak in kan i dawt si ahcun chungkhar ṭha, nuva ṭha kan si ko hna lai ti kha cu pathum te cu highlight van tuah ning law a van huap ko rua tiah ka ruah. Ai lawm tuk. Siseh, siseh, a ṭha kan i lawm tuk hringhran. Se ka han sia hei nih a van chimmi kha kan van ngei dih ko i khaka chung te ah khan a van chim ciami chungah khan a donghnak ah keimah zong nih conclusion bantuk tein van highlight in van donghter ka van duh ve mi cu Se Baibal ca chungah hram a thawk te ah nuva cu Pathian nih ser kan si, pumkhat one flesh nan si an kan ti. Cun Johan a ngan pathum a hme 16 chungah hi vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa pek kan si ti kha a si i hi vawlei hi a dawt tuk mi vawlei cu kan zoh tikah a sual i a tling lomi kha a si ti kha a si, kan hmuh fiangmi a si i cu a sual a tling lomi kha Efesa chungah khan church timi in khan a van langhter ṭhanmi kha a si i Khrih nih church a dawt bantuk tein vale nih cun a nupi le kha a dawt awk a si ti ah khan an kan van fial bakmi kha a van si ṭhan cang. Cucaah cun kan nupi le hi kan dawt hnga dingmi hi Khrih nih hi vawlei a tlam a tling lomi a sual cuahmah ko lio ah a dawt bantuk in pei kan nupi le hi an tlamtlin lo lio ko zongah kan duh ning tein an um lo lio ko zongah dawt ding hi an kan fialmi a si hi timi kha tuzan caan tuzing caan ah hin hikan sia hei nih an kan van chimh mi kha a si i cu nun te cu kan i tlaih khawh a si ahcun Laimi nih ṭhitumnak puai kan tuah lengmang mi biakamnak kan tuah lengmang mi zong hi vei kan pemh deuh lai i ai ṭhi ummi hna nih ah hihi ka ṭhitmi hi duh le mak khawh ṭhan a si, duh le nupi pahnih pathum cu neih khawh ṭhan a si ko ti bantuk ruahnak vialte kha lonh in kan van thlau a si ah khan cun kan i ṭhit um lio hrimhrim khan kan khuaruah ning dan kha Pathian nih an kan cawnpiak mi ning tein a principle kha a hmaanmi principle ti kha kan i tlaih khawh cang ah khan cun lampialnak kha a har deuh cang lai i kan lam kha a dik lai i a tluang deuh deuh ko lai timi te kha ka van hmuh ve mi kha a si i caan caan tu caan ah kan ruahmi hi innchungkhar tuntuk khuasaknak ah Baibal nih zeitindah an kan cawnpiak taktak a maru a si. Cu a maru cu kan hngalhfiang si cun zeitindah innchungkhar kan i ṭhit umnak ni in wedding ni in a si ah a tangmi kan nunchan chungah zeitindah innchungkhar nuam le a fek deuhmi innchungkhar kan ser khawh lai timi kha kan i fian nakhnga ding caah Pathian bia maru taktak kan i fian khawh nakhnga ding caah khan tuni i kan biaruah mi hi a si timi te kha a donghnak ah van chim ve ka duhmi a si i se sia hei nang kan chimhmi a ṭha tuk hringhran. Pathian nih kan hmurka lei dang in a chuakmi hi kan Chin miphun caah nupi a nei ciami kan si ah a nei rih lomi tlangval an si ah thluachuahnak kan pek piak ko seh timi kha ka van chim duhmi van si ve i cuti si ahcun hi vial in kan caan kan van donghter rih lai. Se mang ṭha u, zing ṭha u. Bye bye. Ah, bye bye u law. Kan.